Semane, namhlanje umphathiswa wesebe lezothutho apha ephondweni ubize intlanganiso kunye neeteksi zephondo apha ephondweni. Ingaba nilindele iziphumo ezinjani apha kule ntlanganiso isingathelwe apha East London ICC? Le ntlanganiso ekhwazwe ngumphathiswa for bana imibutho yoonoteksi balapha e-Eastern Cape bazosayina isivumelwano soxolo. Abantu ke bawukhumbula ubana kukho imilo eqhubayo ngakumbi kulaa mhlaba waseMthatha, Port St Johns njalo njalo. So kubekho lo khwelo ke ngobana kuchothelwe uxolo salichopha la kwiintlanganiso ezingaphambili. Kwakho isivumelwano ke nezivumelwano ezenziwayo. Kodwa ke kwafumaniseka ubana ezo zivumelwano kufuneka zingabe zivumelwano ezithethwa ngomlomo, ngabe zivumelwano ezibhalwe phantsi. Sizotyikitya ke ngoku namhlanje eso sivumelwano phakathi kwala maqela amabini aquthaquthanayo. Ingaba niyathembisa uba apha phakathi komphathiswa kunye nala maqela amabini waxelayo aquthaquthanayo uba akuzubakho dushe ezawenzeka? Ithemba esinalo likhulu ngoba kuyabonakala ubana wonke umuntu wena kulaa mhlaba baquthaquthanayo kubo banako ukudinga okuthile. Ithemba likhulu ke ngoku ngale nto idibene noxolo. Mhlawumbi ke emveni ubana kuthe kwatyikitywa phantsi isivumelwano soxolo kuzawuba khona nezibhambathiso ezitshoyo ubana xa omnye wabo ethe waphinda waqalisa ukuvuselela udushe yintoni ezawukwenzeka. Ifondike ke chairperson, ingaba nikhawuphefumle ngeScola Transport, ingaba nihappy okanye? Hayi, umcimbi weScola Transport wona umbi kakhulu kubi phayana unyekenyeke. Ii-operators azikabhatalwa ukusukela ngoJanuwari uzothi ga ngoku. Bambalwa kakhulu abathe babhatalwa mhlawumbi kule veki sisuka kuyo. Nemali abazibhatelweyo acinga babhatelwe uJanuwari for ii-payments ezincinci kakhulu ezingeyiyo le nto besiyilindele, ezingeyiyo nale nto besiyi-invoyisile. So umonakalo mninzi kakhulu kwicala leScola Transport. Sinentlanganiso ngomso i-general meeting yephondo lonke ye-taxi industry noonobhasi nee-operators zizonke. Kulapho ke kwawuthi kuxoxwe khona kuthathwe isigqibo sobana kuzawubonwa njani ukubheka phambili. Chairman, masidibane emveni kwentlanganiso.